Komutanım. Keşanlı komutanım değil mi o? Vallahi o abi. Ne olmuş lan ona? Ne onun hali? Abi. Keşanlı. Oğlum ne oldu sana? Abi kim yaptı bunu? Keşan, kalk hadi bir hastaneye falan gidelim. Oğlum teker teker gelin bir durun. Bir şey yok. Ne demek lan bir şey yok? Sen aynaya baktın mı? Suratının halini gördün mü? Oğlum çıldırtma adamı. Kim yaptı sana bunu? Tinerciler kesti beni. Önce bir acıdım, vurmadım. Baktım bunlar acımıyor. Ben de Allah ne verdiyse girdim. Bende bir şey yok. Siz bir de onları görün ya. Of, ben gidiyorum uyumaya. Ne diyor lan bu? Ne tinercisi? Keşanlı! Keşanlı. Geç içeri anlat bize olanları hadi. Keşanlı hadi. Geç ne olduğunu doğru düzgün anlat bize yürü. Geç otur şöyle. Geç otur. İyi misin? Keşanlı. Adamı delirtme. Ne oldu anlat güzel güzel. Hadi kurban olayım. Oğlum anlattım ya. Nesini anlamıyorsunuz ya? Küçük bir arbede. Bitti gitti işte Allah. Oğlum ne harbidesinden bahsediyorsun sen ya? Tinerci minerci ne saçmalıyorsun sen? Kimse seni kolay kolay bu hale sokamaz ya. Doğrusunu anlat şunun. Biri arkadan saldırdı. Yoksa ben hepsi... Ay. Ya neyse ne aga. Lise günlerimize döndük işte fena mı? Hem ben biraz aksiyon kıtlığı çekiyordum. İyi oldu ya. Keşanlı. Sen lisede değilsin. Sen askersin. Bu işte başka bir iş var. Hadi anlat bize ne oldu? Kim yaptı sana bunu? Oğlum canımız çekti diye kavgaya girmedik herhalde. Anlatıyorum ya. Adamlar saldırdı diyorum. Neyini anlamıyorsunuz? Halden anlayın biraz ya. Size ben bir yaralarına bakayım. Gel abi. Siz nasıl bir araya geldiniz? Sen neden buradasın Yavuz? Ben mi? Evet sen. Benim yanıma geliyordu. Niye? Sana bahsettiğim şu doktor meselesi var ya o yüzden. Ha, Hayırdır? Hasta mısın? Sırtında çok ağrısı vardı. Benim de doktor bir arkadaşım var. Ona gidecektik beraber. Yolda gördüm Derya'yı. hemen başının belada olduğunu anladın. Nasıl anladın? Eylem bir şey mi demek istiyorsun? Yo, soru soruyorum. Telefonla konuştuk, evdeyim dedi, değildi. Sonra arabada giderken gördüm. Şüphelendim, peşine takıldım. Sonra da burada buldum. Yalan değil, aynen böyle oldu. Yavuz asla yalan söylemez. Hele bize. Değil mi Yavuz? Elbette. Bak ne hale getirmişler ya. Keşanlı. Bu tinerciler. Kaç kişilerdi? Ben diyeyim 20, sen de 30. İstanbul
çok fazla çok. Abicim. Tamam. Bak, anlatmadığın bir şeyler var. Söyle kim yaptıysa bulalım, soralım hesabını. Oğlum ne hesabı? Hesabı gördük biz işte, tamam. Bitti. Senin canın acıyor ya şimdi. Bizim canımız seninkinden daha çok acıyor. Sen içimizden birini bu halde görseydin ne yapardın biliyor musun? Dünyayı yakardın abicim. Dünyayı yakardın. Söyle biz de onların canını yakalım. Yanlarına kalmasın. Abi, benim güzel abim. Hadi söyle. Kurbanın olayım söyle, kim yaptı? Oğlum anlatıyorum ya. Oho. İyice hasta muhabbetine çevirdiniz ya. Cık. Gidip biraz uyuyalım, bir kendimize geliriz ya. Oğlum biz neler gördük lan, bir şey olmadı bu. İçecek illa ki Allah. Abi. Çaylakı. Hadi. Hadi kardeşim. Ben iyiyim, vallahi iyiyim. Söz ver abi. Söz. Söyleyeceğim bir şey olursa. Söz. Ne yapacağız abi şimdi? Anlatmıyor da kesin bir şey var ya. Net. Elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz böyle? Bir uyusun. Dinlensin. Sabah çözeriz. Hayır, ne zamandır da var bir şeyler belli. Gizli gizli kaçıp gitmeler, kendi kendine konuşmalar filan. Nasıl anlamadık ya? Keşke birini de takip etseydik. Nereden bilecektik oğlum? Tamam, panik yapmayın. Çıkar nasılsa kokusu. Sabah bir kendine gelsin. Ben onun ağzından girer, burnundan çıkar. Bütün ipliğini dökerim pazara. Kardeşimiz o bizim. Yalnız bırakacak değiliz onu. Bırakalım dinlensin beyler. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınız kendi tarifiniz üzerinden ücretlendirilecektir. Abla, bak bir insanın hayatı söz konusu. Öldü mü kaldı mı bilmiyorum. Meraktan çıldıracağım. Senden tek bir isteğim var. Sadece sana telefon numarasını vereyim, ara onu. Sesini duy yeter. Gerçekten. Lütfen. Ne olur sesini duy. İyi olduğunu bileyim. Allah rızası için lütfen. İkimizi de yakar kızım bunlar. Başımızı belaya sokma. Yemeğini ye hadi. Hayır, hiç kimsenin haberi olmayacak. Merak etme. Sadece sesini duysan yeter. İyi olduğunu bilsem yeter. Sonra bana ne yaparlarsa yapsınlar. Lütfen. Lütfen abla ne olur lütfen. Ne oluyor burada? Bırak yemeği çık. Çık başımı belaya sokma. İstemiyorum sizin yemeğinizi falan.
Tut şunu. Hayır, bırak beni. Aman. Bak Melis Hanım. Samet abinin kızısın. Saygımız sonsuz eyvallah. Ama bir yere kadar. Akıllı ol. Şimdi otur oturduğun yerde. Canımı sıkma benim. Allah belanızı versin! Hayvan herifler! Hayvan herifler! Yapma. Yapma. Örtme suratını, örtme. Çekil. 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 Çekil Boris. Boris. Yapma. Yapma oğlum, aç gözünü, yapma. Yapma ne olur, aç gözünü Boris. Hastalığını Erdem Albay'dan daha ne kadar saklayacaksın? Söylemeyi düşünmüyorsun mu? Ben değil, sen söyleyeceksin. Boş ver. Yavuz. Seni öpmek zorunda kaldığım için üzgünüm. Böyle olsun istemezdim. Daha romantik bir yer mi hayal etmişsin? Komik mi şimdi bu? Bence komik. Senden hoşlandığım gibi böyle abuk subuk düşüncelere kapılmıyorsun umarım. Ben yakışıklı, zeki, esprili, cesur bir adamım. Bunun için kimse seni suçlamaz. Rahat ol. Aynı zamanda kibirli, küstah, böyle kendini beğenmiş birisin. Yani haksız mıyım? İçimi şişirdin Yavuz. Ya hem birkaç aya öleceğim. Tam aşık olmayacak adamım ben. Saçmalama. Ben seni bu yüzden çağırmıştım. Ne için? Dragan'ın basılan mekanda sana vermiş olduğu virüsü bulmuş olabiliriz. Ne zaman nasıl yapıldığını bilirsek... yani bir panzehir bulabiliriz, anladın mı? Hadi ya. Sevinmedin mi? Ben tam alışmıştım hastalığa. Gerçekten kafanı kırmak istiyorum Yavuz. Hadi gel bir şeyler yiyelim. Yok, benim işim var başka zaman. İyi tamam. Haberleşiriz. Hayatımı bir kez daha kurtardığın için teşekkür ederim. Ne demek, vazifemiz. Görüşürüz. Görüşürüz. Anladın değil mi? Saldırmaları gereken nokta burası. Anladım. Efendim? Nisan Hanım. Yaptığım manyaklıktan sonra özür dilemek için aradın herhalde. Evet, ben çok üzgünüm şu an. Neyse ki seni oradan kurtarmayı başardık. Sayenizde teşekkürler. Bir daha asla böyle bir şey yapma. Kardeşim için. İnsanın ailesinden daha değerli neyi var ki bu hayatta? O nasıl? İyi. İyi, gayet iyi yanımda şu an. Size çok selamı var. Güzel. Sen de ona söyle. Bu arada Türklere sınır ötesinde bir iki sürprizimiz olacak. Yardımına ihtiyacım var. Tabii tabii. Ne zaman isterseniz. Benim de bir iki sürprizim olur mutlaka. Yüz yüze konuşuruz. Yüz yüze. En güzeli yüz yüze konuşuruz. Tamam. Görüşmek üzere. Görüşeceğiz. Nisan. Elbet görüşeceğiz. Demek Dragan'ın da bir yumuşak karnı varmış. Onun yumuşak yerlerini pataklamak istiyorum. Elbet açık verecek. En az 3-4 araç değiştirmiş.
Kim ne derse desin. Adam işi biliyor. Komutanım. Baştan anlaşalım. Eğer o yakalarsak ben geberteceğim. Bir yakalayalım da kopuk. Orasına bakarız. Şuna baksana. Kim bu adam? Uyuşturucu var onun eskilerden. Çöplükte cenazesini bulmuşlar. Bizimle ne ilgisi var? Komutanım tahmin et öldürülmeden önce telefonda kimle konuşmuş? Nisan? Sami. Sami. Yarın cenazesi kalkıyor. Bir gidip bakarız. İyi olur. Komutanım seninkilerden biri geldi. Selamünaleyküm. Yine ne işi var onun burada? Dertli biraz. Ben ilgilenirim, sıkıntı yok. Kopuk çıkma buradan. Kimse yok mu agalar? Aleykümselam. Komutanım. Ne oldu oğlum sana? Aşka geldik komutanım. Teyze, yazdım numarayı. Gözünü seveyim, ara onu teyze lütfen. Teyze gitme. Eyvallah komutanım. Adamlar çok kalabalıktı komutanım. Bir iki tanesini indirdim ama bitmiyor ki herifler. Çok geçmiş olsun. Komutanım. Sana bir şey itiraf etmem lazım. Buyur. Bu bir arkadaş diye bahsettiğim var ya. O aslında bendim. Ne diyorsun ya? Vallahi. Oğlum sen beni aptal mı sandın? Ben anladım zaten. Nasıl anladın ya? Saniyesinde anladım. Dedim herhalde bizim oğlan aşık oldu. Bir şeyler çeviriyor. Ben anlamadan sen nasıl anladın ya? Vay be. İşte komutan olunca anlıyorsun demek ki. Sen şu işi bana baştan bir anlat bakayım. Olaylar şöyle başladı komutanım. Şimdi bizim ilk karşılaşmamız ters uydu zaten. Sonra bir kimlik muhabbeti oldu. Verdin, vermedin filan. Ama kız biraz deli bak baştan söyleyeyim ha. Deli olmayan kız seni ne yapsın Keşan? Eyvallah. Doğru yere barnak bastın komutanım. Onu geç. Sen seviyor musun şimdi bu kızı? Yok be komutanım. Bizimkisi dostluk gibi bir şey. Arkadaşlık yani. Öyle aşk falan yok. Beni kim ne yapsın komutanım? Zaten kızı görünce anlayacaksın. Diyeceksin ki bu kız bu adama bakmaz.
Keşanlı. Sen hayatımda gördüğüm en cesur askerlerden birisin. Çıkalım soralım o dağlara. Keşanlı'dan yiğidi geldi mi diyelim. Bakalım ne diyorlar. Ne yiğitler geldi geçti komutanım. Utandırma bizi, biz kimiz ki ya? Biz aramızda dertleşiyoruz oğlum. Yalan mı? Bizde yiğitten bol ne var komutanım? Orası öyle ama Keşanlı bir tane. Ya o açıdan değil de jeopolitik açıdan sıkıntı var. Neopolitik açıdan o sosyoekonomik olmasın sakın. Doğru, ben karıştırdım. Sosyoekonomik açıdan sıkıntı var. Teyze. Ne olur al şunu. Söz veriyorum senden bir daha başka bir şey istemeyeceğim lütfen. Ne yapıyorsun? Ne oluyor orada? Yok bir şey. Su istedi de. İyi git getir o zaman. Şş, bana bak. Bu dayağı yiyecek kadar güzel miydi bari kız? Komutanım lütfen, ayıp oluyor ama ya. Ben dayak mayak yemedim. Saldırıya uğradım ya. Oğlum kız güzel mi değil mi? Kız mı? Ya ben böyle bir şey görmedim komutanım. Böyle civcivler vardır ya. Yüzleri küçücük. Ağzı, dudağı, burnu, gözleri. Her yeri minicik ya. Benim tam tersim. Ben her ne kadar kaba saba bir adamsam... kız sanki prenses. Böyle prenses gibi ya. Deli prenses ha? Aynen. Deli civciv prenses. Biraz karışık ama çözülür. Çözeceğiz. Bir kızı koruyamadık komutanım ya. Bu kim ya? Alo? Mücahit Bey'le mi görüşüyorum? Yok, yanlış oldu galiba. Ben Keşanlı. Nasıl? Yanlış mı oldu? Yok yok. Mücahit ben, tamam. Kimsin? Melisa'yı merak etme. O verdi numaranı zaten. Teyze ne diyorsun sen? Nerede o, iyi mi? İyi evladım iyi. Merak etme. Teyzeciğim neredesiniz? Söyleyemem evladım. Hadi sana iyi günler. Melisa iyi. Onu şey etmek için aramıştım. Teyzem, Allah'ın adına verdim. Gözünü seveyim, söyle neredesiniz? Yok söyleyemem. Ya teyzem, bak ben askerim. Mehmetçiyim, senin anlayacaksın. Benim onu görmem lazım. Oğlum burası çok tehlikeli. Her yerde adamlar var. Ya teyzem, yemişim tehlikesini, gözünü seveyim ya. Sen söyle bak, ben merak etme, tek geleceğim, sana söz. Aldılar kızı, kapattılar, hapsettiler oraya değil mi? Evet. Geldiğinden beri ağlıyor zavallıcık. Teyzem gözünü seveyim, söyle be, ne olur be. Teyzem. Çatalca'da Mehmet Bey'in daha evi derler buralarda. Herkes bilir. Ama sakın ha. Gelip de başını belaya koma, olur mu? Tamam teyzem, çok sağ ol. Sen hiç merak etme. Teyzem benim, çok sağ ol. Komutanım, benim acil gitmem lazım. Nereye oğlum? Bekle dur. Birlikte gideriz. Yok yok. Yok, Allah'ını seversen sen şey yapma. Ben hallederim. Keşanlı. Ne oldu oğlum?
Komutanım ben bu Keşanlı'yı hiç sevmiyorum. Öyle deli deli bakıyor. Yani tencere dibin kara, seninki benden kara. Sen çok akıllısın ya. Eylem. Nasılsın? İyiyim. Sen? İyi. Bir kahve mi içsek? Şu raporu yetiştirmem lazım. Gün içinde ulaşamadım sana. Mesajlarıma da geri dönmedin. Çok işim vardı ondan. Sen niye böyle ya sorguya çeker gibi? Ne sorgusu hayatım? Yani sence de konuşmamız gereken bir konu yok mu? Burada mı konuşalım? Yani biri duyacak. Ya duyarlarsa duysunlar, illa duyulmayacak mı bu? Ne yapayım, bir de elime megafon alıp bağırayım ben hamileyim diye. Onu mu istiyorsun? Eylem, bir kahve içelim dedim. Dövseydin. Ya Fethi, gerçekten çok işim var. Sonra konuşalım. Bir süreliğine kapatalım bu konuyu, olur mu? Hadi sonra konuşuruz. Ne yapıyorsun? Hiç. Çıkacağım, toparlanıyorum. Sen buralarda mısın? Yok, ben de çıkacağım birazdan. Canın mı sıkkın senin? Çok mu belli oluyor? Yani böyle bir matem havası geldi. Bir kasvet, keder çöktü. Ben çıkayım o zaman. Çık tabii. Bayağı kovuyorsun. Yok, tek başına çıkma. Gel biz seninle şöyle kız kıza bir yemek yiyelim, dertleşiriz biraz. Bilmiyorum. Kedere kasvete boğmayayım sizi savcı hanım. Yok, bana işlemez. Ben küçükken kazana düşmüşüm. Efkar kazanı. Aynen öyle. Hadi gel. Tamam, ben şunları bırakayım, montumu alayım. Ben içeri geçiyorum. Dikkatli ol, tamam. Ne oluyor lan? Kız nerede lan söyle. Lan! Nereye kapattınız beni seni? Söyle yoksa gebertirim seni. 3, 2, İçeride üst katta.
Ne silahım var ne başka bir şey. 1 gram delikanlıysanız emanetsiz gelirsiniz üstüme. Değil. Sen akıllanmadın mı lan hala? Siz de haklısınız. Delikanlılık yürek ister. Nerede lan Melisa? Ne yaptınız kıza? Sen Melisa'yı mı merak ettin? İyi madem. Getirin kızı. Hadi kalk. Ne oluyor? Nereye götüreceksin beni? Sus konuşma yürü. Ne oluyor? Nereye götürüyorsun? Yürü. Ya ne yapıyorsun? Bırak be! Nereye götürüyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun? Bırak be! Melisa! Mücahit! Bırak! Bırak! Bırakın lan kızı. Gücünüz kıza mı yetiyor? Bırakın onu, beni alın. Seni de alacağız ama canını. Bak, görüyor musun? Senin yüzünden yoluna gitti adam. Hayır. Hayır. Pisi pisine öleceksin şimdi. Hayır. Bari tek başına gelmeseydin. Gerizekalı. Kızın son görüşün oldu. Tek başına değil. Komutanı burada. Kardeşleri de burada. Sizin Allah'ınıza kurban be. Hadi biraz eski günleri yad edelim. Sizinle çatışmayı da özlemişiz komutanım. Aynen öyle komutanım. O zaman Melisa, hiç korkma. Onlar benim kardeşlerim, tamam mı? Buna biraz çirkinleşecek. Sen kulaklarını kapat, oraya hiç bakma, tamam? Gel lan buraya, gel. beyler öldürmek yok. Öldürmeyeceğiz. Komutanım. Öldürmekten beter edeceğiz. Siz benim kardeşim ha?
Vaktiniz varken kaçacaktınız. Şimdi sizi öyle bir döveceğiz ki. Hikayeli hem de. Sizin Allah'ınıza kurban be. Ne sandın lan? Bırakır mıyız seni oğlum? Eyvallah komutanım. Anlatacak mısınız yoksa akşama kadar bekleyelim mi böyle? Komutanım şimdi bizim bir arkadaş... Geç onu Keşanlı. Ha? Emredersin komutanım demeyi bile özlemişim sana. Şimdi sen tabii konuyu tam bilmiyorsun. Bizim aramızdaki muhabbet biraz değişik. Dışarıdan anlaması zor. Askerlikte böyle oluyor. Hiç unutmam bir gün operasyondayız. Keşanlı, istersen konuyu değiştirme, ha? Aslında hepsi benim suçum. Çok özür dilerim. Yok canım ne özürü. Lafı mı olur ya? İstersen biz yardımcı olalım Keşanlı. Hı? Anlatın hadi. Ne oldu? Babasıyla ilgili bir problemi vardı. Babası kötünün kötüsü. Erol Taş'ın oynadığı karakterleri taş çıkarır yani. Rahat bırakmıyor. Alıkoymuş kızı resmen. Ben de dayanamadım. Sonuçta yaptığı suç. Öyle değil mi komutanım? Bize niye haber vermedin abi? Şahsi bir mesele sonuçta. Başınız belaya girsin istemedim. Şimdi öyle mi oldu yani? Tamam hata ettim üstüme gelmeyin de. Bu daha hiçbir şey de. Şimdi yeri ve sırası değil. Hadi bana müsaade. Siz toparlarsınız burayı. Komutanım sağ olasın. İki elim kanlı olsa yine gelirdim. Yine gelirdik. Eyvallah. Hadi kalın sağlıcakla. İşte fena olmadı ha. Bu bahaneyle de komutanımızla bir operasyon çekmiş olduk ha. Ya tamam. Yüzünüz böyleyken de hiç çekilmiyorsunuz ha. Abi bu akşam bizde kalsın istiyorsan yenge. Yani Melisa Hanım. Vallahi iyi olur. Değil mi Melisa? Rahatsızlık vermeyeceksem Yok estağfurullah. çok teşekkür ederim hepinize. Ne demek? Yenge. Şimdi benim tam olarak anlayamadığım bir şey var. Siz ikiniz sevgili misiniz? Hayır canım ne alakası var? Arkadaşız biz. Tabii arkadaşız. Ha. Bunları ne yapacağız? Polise de giderler şimdi. Haklılarmış gibi bir de. Ben bunlardan her şeyi beklerim. O potansiyel var bunlarda. Aslında gidemeyecekleri bir şekle sokabiliriz sanki. Buyurun efendim. Teşekkürler. Afiyet olsun. Teşekkürler. Yavuz'la nasıl gidiyor? O nereden çıktı ya? Sen benim istihbaratçı olduğumu unutuyorsun herhalde. Ben insan davranışları üzerine eğitim aldım. Biri yalan söylüyorsa anlarım. Biri bir şey saklıyorsa da anlarım.
Bak mesela bu bakışın kaçtığını gösteriyor. Ama şu anda seni burada kimse kurtaramaz. O yüzden dökül istersen. Buraya senden konuşmaya gelmiştik. Olabilir ama her şeyin bir sırası var. Hoşlanıyor musun Yavuz'dan? Bilmiyorum. Galiba. Yani şu an kendimle bir savaş halindeyim diyebilirim. Neden? Saçma çünkü. Sen koskoca savcı, o bir tamirci parçası tabii. Saçmalama. Ya öyle olur olmadık zamanlarda aklıma geliyor işte. Ama unutmaya çalışıyorum. Yani düşünmemem lazım. Neden? Karısını kaybetmiş sonuçta. Doğru. Zamana bırakmakta fayda var. O kadar zaman varsa tabii. Efendim? Öyle lafın gelişi. Yani sonuçta tehlikeli bir iş yapıyoruz ya, ona istinaden. Senin neye canın sıkkın? Hamileyim. Bu çok güzel bir haber. Ya da değil. Siz evli değildiniz değil mi? Üstlerim bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. Sen, ben ve Fethi. Problem ne? Yani bu duyulursa benim işi bırakmam gerekir. Ya en fazla birkaç ay daha kalabilirim. Anladım. Diğer tarafta Fethi çok mutlu oldu. Onu üzmek hiç istemiyorum. Bilmiyorum, böyle kapana kısılmış gibi hissediyorum. Yani ben çalışmazsam yaşayamam. Bir bebek. Tabii ben de çok isterim. Belki bir gün, bilmiyorum. Ama bu çok zamansız oldu. Tamam. Karar vermek için acele etme, daha çok erken. Ne karar alırsan ben yanında olacağım, tamam mı? Beraberiz artık. Teşekkür ederim. Şimdilik kimse bir şey bilmesin, olur mu? Aşk olsun, tabii. Aşkım bak, şu nasıl? Yuvarlak. Üçgeni kalmamış herhalde. Yani ikimiz için de uygunsa şey yaparım yani sen takarsan ben takarım. Herhalde biraz anlamıyorum yüzüklerden. Herhalde. Ama şu yeşil olan bir şeydi ha. Bak, şu bence daha iyi. Öyle mi diyorsun? Ha? Abi sen ne yapıyorsun ya, gözünü seveyim. Bak fikir vermezsen olmaz. İlgilenmiyorsun sen kadınlar. Çaylar. Sen bana kadınlarla ilgili fikir mi veriyorsun? Tövbe yarabbim, ben hangi günlere kaldım ya? Abicim niye öyle diyorsun? Ben daha yeni geçtim, taze geçtim bu yollardan, biliyorum. Biliyorum ki söylüyorum. Bak şimdi. Ne sorarlarsa sorsunlar. Yüzünden gelin buketine, masa üzerinden, kına gecesine, her şey seni ilgilendiriyor abicim. Cevap vermen lazım. Cevap vermezsen olmaz. Hayır, istersen verme. Yakarsın kendini, ben diyeyim. Sen durumun bizimle ilgili olduğunu falan sanıyorsun herhalde.
Öyle bir tribe girdiysen acil uyan. Biz işin figüranlarıyız. Anladın mı? Figüran. Penguen gibi giydirirler. Yanlarına oturturlar. Kendileri kuğu gibi gelir. Ondan sonra yok kına geceleri, ayakkabının altına isim yazmalar. Eve at getirin, ata binmeden çıkmam. Yok gelin başım nasıl oldu, rüzgar sağdan essin, soldan essin. Bitmez bu terane. Ondan sonra dersin ki bunca hengamenin içinde kalkayım 2 halay çekeyim. Sonra bir bakarsın ki gelin senin yerine de oynamış zaten. Anladın mı? Abiciğim, sen gelin mi olmak istiyorsun? Sen kuyumcunun ortasında şınav mı çekmek istiyorsun? Sen bunları kızlara yanına deme de abiciğim, onlar girişmesinler sana. Ya biraz ilgili ol ya. Biraz ilgi göster. Bu daha başlangıç, bu daha söz yüzüğü. Ya daha bunun nişan yüzüğü var, tek taşı var, tam turu var, baranam var. Yapma ya, gözünü seveyim. Ben sana bir koyacağım, şimdi tam tur döneceksin burada. Sen benden yana mısın, onlardan yana mı? Gelinin. Herkes gelinin yanındadır. Damat da dahil buna. Hem ben bir şey duydum. Daha resmi olarak bir evlilik teklifi bile edilmemiş. Oğlum. Harbi mi abi ya? Boncuk bir görümce de geldi. Tabii tabii. O konulara hiç girmiyorum bile. Vallahi Ateş Efendi öyle karabatam, böyle karabatam diye anlattın durdun ama henüz bir numaranı göremedik. Böyle kuru kuru olmayacak bu işler, haberin olsun. Yenge haklı abiciğim. Sana öyle bir evlenme teklif edeceğim ki... boşanacaksın, benimle tekrar evleneceksin. Sana yeniden evlenme teklif edeyim diye.